i Taddart TV. Ass-agi ad nawi awal ɣef ddabex n uḍar, anda ad nehder ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, terbaɛt n la JSK. Yid-neɣ yiwen unebgi lḥerma i tessnem akk, ur yeḥwaǧ ara ad t-id-nqeddem, d Mass Crif Mellal. Atan srid yid-neɣ si tmurt n Lezzayer. Mass Crif Mellal, azul fell-ak. Azul a Ferḥat, azul akk imferrǧen n terbaɛt. Azul, ansuf yes-k tikkelt tis snat. Donc, ass-agi awal ad nehder ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Amek neẓra, Crif Mellal, il a été à la tête n terbaɛt n la JSK pendant plus de 3 ans. Donc, anda iɛedda, anda nezmer ad nini le bilan-ines plus que satisfaisant. Aseggas iɛeddan neẓra nɛic akk les moments joyeux, anda la JSK tiweḍ à la finale la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF, tiwi la Coupe de la Ligue, cinquième di le championnat. Aseggas-agi nwala la JSK tebda tilɣuɣa en 2021-2022, anda i yemmḍen pour l'instant texdem trois matchs nuls en trois matchs, tiwi-d sin, deux victoires en deux matchs de Coupe d'Afrique. Crif Mellal, aseggas-agi atan berra terbaɛt n la JSK, amek yettwali tamuɣli-ines, tamuɣli générale ɣef wayen yeḍrun di terbaɛt n la JSK, que ce soit sur le plan administratif, technique, c'est une vision générale. Ama twaliḍ, tɛedda dinna, ça fait 3 ans et demi. Depuis, ma twaliḍ, c'est pas facile, elle a une pression terrible sur tous les côtés. Mbeɛd, chacun il a son savoir-faire, il a comment gérer le club, comment atteindre aussi des objectifs avec les moyens de bord, bien sûr, parce que faut pas oublier la JSK, يعني, tout ça, il y a un modèle de gestion, comment quand même, comment arriver à ces objectifs par rapport à les moyens nécessaires en place. Dayen i s-yerra xdem depuis les 3 ans et demi. Ad twaliḍ, il y a des hauts, il y a des bas. Il y a eu l'année passée, quand même, sur les objectifs, avec 50% de budget, par exemple, considère quelques sponsors, partenaires, tout ça, mais quand même, يعني, un très bon parcours, même avec toutes les difficultés, voilà, il y a une crise mondiale, ماشي كان dans le football, même la pandémie, il a touché quand même le football en général. Quand même, الحمد لله, on a encore notre savoir-faire. Ça, on a les objectifs, الصراحة, le public, عندها، voilà, quand même, ça fait plus de 10 ans depuis, ça fait 19 ans qu'on a la coupe. Tura ma nbeddel tamuɣli, nbeddel ma tili daxel, ma tili daxel, ma tili di berra, c'est autre chose. Ass-agi, usa-d, yeɛni, terbaɛt nniḍen i k-yeqqaren depuis une année, surtout, si texdem la pression, neɣ comme quoi, sɛan savoir-faire, sɛan les moyens financiers, sɛan, yeɛni, tadrimt bac akken akk seg wass, terbaɛt n JSK ad tuɣal ad tawi les titres, ad tebdu formation, seg wass ad beddlen aṭas n leḥwayeǧ. Ma nwali wigad-agi, qui ont succédé, yeɛni, imkan-nneɣ, ma nwali belli atni ṣafi, terbaɛt n la JSK, mazal-iten, yeɛni, kalin, ur zmiren ara ad xedmen démarrage en force parce que pendant 2 mois, ils n'arrivent pas à faire marcher le club. Voilà, sɛan tous les problèmes, les problèmes yakk dans tous les côtés. Parce que lawan-nni nekkni, c'est vrai qu'il y a des problèmes, il y a des dettes, voilà, idrimen, tout ça, mais quand même, on a su comment gérer. Nekkni, asmi nruḥ ara kan d ifassen-nneɣ, nruḥ, wala d acu yeḍran irkel, le référent i d-ssufɣen, l'institution, tout ça, nekkni nexdem ar uku, ma ass-agi, akken tura gar ifassen-nsen, mais on aimerait bien que ils vont nous montrer le public, comme quoi, wigad-agi, wigad yusan ad d-yawin un plus, ad ixedmen, yellan en place, mais ass-agi, après 2 mois de bilan, nwali belli que la JSK, voilà, mačči d avancer, surtout les côtés, soit la discipline, soit la technique, soit soit la présentation du projet, soit la communication et tout ça. Then, meḥsub, la JSK, nekkini personnellement, ad d-nini kan, la JSK tuɣal à la rue, tuɣal il y a 3 ans et demi, ad twaliḍ yakk, ad twaliḍ tout, dans tous les secteurs, ad twaliḍ la formation, ad twaliḍ les jeunes, il y a l'absence de toutes les catégories, à part les U21, les U19, sinon les U17, les U15, les U13, les U12, l'école aussi, on a fait quand même, l'école aussi, il y a, ulac d acu yettwaxedmen, ulac d acu yettwaxedmen, wagi i k-yennan nekni, avec un projet, c'est un peu mis en place, en place, et tout ça, nous ont promis beaucoup de choses, aujourd'hui, on n'a rien vu. Justement, Chérif, quand on parle préparation d'intersaison, aheggi n l'équipe, nwala tarbaɛt la JSK tebda aheggi-ines i Tigejda, anda l'umur teddun akken iwata lḥal, la même un match amical akked Constantine, donc l'umur teddun akken ilaq. Mbeɛd, il y a eu le changement, i yeḍran akken le chamboulement administratif-nni, nwala belli tusa-d la direction tajdidt, elle a commencé à recruter des joueurs avec des sommes faramineuses. Donc, par la suite, il y a eu comme sorte de deux groupes. I yellan di terbaɛt la JSK, yiwen yettheggi le championnat, yiwen i la CAF, d ayen i yeǧǧan Mass Sṭembuli, balak yettḥassa iman-is à l'aise daxel n terbaɛt. D'ailleurs, nwala mbeɛd, par la suite, atan iruḥ. Donc, keččini, aṭas i s-yeqqaren d Mass Crif Mellal i iceggɛen la liste à la CAF. Donc, netta l'affrontement i yellan les deux groupes actuellement di la JSK. D acu d tiririt-inek i lɛibad-agi i yessufɣen imeslayen-agi? Nekkni, voilà. Di tazwara, nexdem recrutement par rapport à nos moyens de bord, par rapport à notre bilan prévisionnel, en consultant Kamal Abdeslam, Kamal Marak et Kassed, bien sûr, là, nexdem pour recruter un entraîneur. Par rapport au projet qu'on a choisi, là, quand on a un entraîneur qui a une expérience de la formation, tout ça, on a opté pour Stambouli. Et puis là, on a mis, voilà, on a quand derrière, la Coupe de la Ligue, 5 jours après, il y a la CAF, il faut que la liste des joueurs, la Coupe de la CAF, voilà, ma pas si mieux, ruḥen, ruḥen ɣer lebɣi-nsen, ur nesfehm ara yes-sen, ur nefka mais nefka la liste, yeɛni, la liste de la CAF, et on pense maintenant à le stage, 95% d'effectifs. D'ailleurs, il y a pas les étrangers, donc, il y a que Kassem, wala leḥqen-d, leḥqen-d, kullec. Usan-d yimdanen-agi, yeɛni, imdanen-agi, yeɛni, qui nous ont succédé, usan-d avec un autre projet, avec une autre mentalité, les joueurs. En place, nxelleṣ-iten, même sɛan deux salaires, trois salaires, il y a Coupé. Les joueurs, wiyaḍ nniḍen, il y a des joueurs, trois salaires, kan, ad nawi les grands joueurs, répondent balak les grands salaires, mais les grands joueurs capables. C'est pour cela que, personnellement, tu as divisé l'équipe et les joueurs. Quand on a perdu contre le TSC 3-0, mais c'est l'ancienne direction, c'est déjà un peu dans le groupe. Parce que dans le football, le groupe est très, très important. Tellement qu'il n'a pas l'expérience, tout ça, les joueurs, il a attaqué l'équipe, 80% de l'équipe, il a attaqué, mais c'est pas des joueurs, il a la CAF, le championnat, là, on a des joueurs, des grands joueurs, les grands joueurs, c'est les grands joueurs, les salaires, l'âge. Voilà, c'est pas des joueurs qui peuvent imposer les équipes et tout ça. C'est-à-dire, le groupe il est divisé, ma twaliḍ le gardien de but, i ixedmen les trois matchs imezwura, ixdem akken iwata lḥal, beddlen-t par un autre gardien, ma twaliḍ beddlen aṭas les joueurs. L'équipe-agi ad tkemmel sur la lancée. La lancée que tu as la Coupe d'Afrique, deux victoires, une à l'intérieur, une à l'extérieur, et encore avec quel adversaire ? Le FAR de Rabat, même, c'est une équipe mondiale, c'est une équipe qui joue aussi chaque année la Coupe d'Afrique. Il a toujours son mot à dire. Dans la championnat, c'est un peu athlétique, avec un match nul, tout ça. On peut faire mieux et puis, il y a quand même une petite place pour rebondir, pour les erreurs peut-être. Et donc, il faut pas oublier que le départ de l'entraîneur. Donc, il a fait un bon travail. L'entraîneur, يعني 80%, il a mis en place avec jeunes et tout ça, mais une stratégie. Justement, Chérif, quand on parle projet, Yazid Yariche, asmi avant ad d-yas, ihder chèque à blanc, les grands moyens, le recrutement avec des salaires faramineux, akken t-id-nniɣ lina. Donc, ssmana iɛeddan après le match, l'USMD, ad nesmekti kan, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel texdem match nul akked terbaɛt n Nehd, yeffeɣ-d avec une sortie étrange, anda d-yenna belli y a personne qui l'aide, ulac les sponsors, ulac aya, le compte, ǧǧan-d le compte la JSK vide. Donc, acu d tiririt ad terreḍ i wannect-agi, les déclarations i d-yexdem Mass Yazid Yariche? Parce que dagi, même pas de mal, il y a une contradiction. Uqbel, mi yella berra, yettmeslay-d, j'ai les moyens, j'ai l'argent pour relever le défi. Asmi yella daxel, il n'arrive pas à fonctionner le club, de l'ancienne direction. On n'a pas levé, on n'a pas quitté le club. Peut-être, les deux. Oui, c'est vrai, les deux. Mais comment expliquer les deux ? Les deux. Asmi yeɛḍa ad iruḥ netta, iruḥ-d bac ad yeṭṭef akersi, ma akersi, ad yeṭṭef akersi. C'est comme qui, il y a le club libéré à la rue, on a abandonné l'équipe. On a les moyens de notre politique, on a notre stratégie. Chaque année, voilà, c'est qu'il y a, voilà, il n'y a pas de sponsor, il se retrouve à être supprimé, il se retrouve, il attaque l'ancienne direction. Et encore, voilà, on n'a pas expliqué à l'état de son bloqué. Asmi llan deux registres commerce, les comptes, ils sont bloqués. Et encore, c'est qu'il y a, asmi neffeɣ nekni, win yeɛni à référer, win neffeɣ, c'est une expulsion temporaire, bien sûr. On a fait le recours, et le recours, tura ass-agi ad iqarr belli le compte il est bloqué à cause un ATD d'impôt qui date de 2013, 600 avec les particularités et quelques tout ça. Ass-agi, a gma, aql-ik en place, tu es un chef d'entreprise. Il faut savoir faire comment faire fonctionner ton club, l'équipe, c'est le cas, netta deg useggas ad yebnu centre de formation, deg useggas ad yawi championnat et encore les titres, mačči yiwen kan le titre, ass-agi il est en place, il n'a pas le droit de parler de l'ancienne direction, qui n'est pas présente. Puis on lui a fait, côté administratif, nexdem-as les passations de consigne, on a des justificatifs et tout ça. Umbeɛd, sur le plan financier, sur le plan financier, il y a notre comptable en place, il y a l'expert comptable qui demande les bilans qui suit. Donc la comptabilité, ils sont axés à Roros. Ça fait toujours, au lieu de parler de leur projet, au lieu de faire fonctionner leur club, tu as toujours l'ancienne direction. Chérif, juste pour précision, parce que awal-agi yuɣal-d aṭas n tikkal, iconfirme-it-id d'ailleurs la dernière fois di la sortie-agi n Yazid Yariche, aselway-agi n tura n terbaɛt n la JSK, yenna-ak, il y a pas eu de passation de consigne. Nekkni, dans les réseaux sociaux, nwala tawerqet-a tleḥḥu, belli vraiment, vraiment, il y a eu une passation de consigne. Donc c'est la deuxième fois, la troisième fois, t-id-yini. Parce qu'il faut pas oublier, parce que ça, on a une, on dit qu'il y a une ordonnance, déjà, du tribunal pour terminer le bilan de l'Assemblée générale 2000 jusqu'à décembre 2021, et encore, le comptable, là, l'accès au comptable, l'accès à l'expert comptable, et encore une décision temporaire. Normalement, on lui a mis, خمس, يعني, un gars, celui-ci. Mačči ad gérer kan les affaires, yeɛni, temporairement, tant que la décision, parce qu'on a fait un recours vers la décision finale. Ils ont chamboulé l'équipe, ils ont changé beaucoup de choses, qu'ils assument leurs responsabilités. Nniɣ-ak concernant justement le même dossier qui la gestion, ad nuɣal daɣen ɣef l'affaire-nni Ilihoum, anda yuzzel aṭas n wawal, que ça soit sur les réseaux sociaux, neɣ di Facebook, et cetera. Donc, nwala belli l'affaire-nni Ilihoum, anda d-nnan belli il est qualifié comme joueur professionnel, netta en réalité c'est un joueur amateur, mbeɛd ugaden les réserves. Keččini d acu d-tenniḍ ɣef l'affaire-agi, puisque le dossier, di l'époque-ik i yella le dossier-agi, i iɛedda? Dinna kan, annect-agi, compétence, la limite, wagad-agi yellan terbaɛt la JSK. Parce que avant ad tesɛuḍ la licence africaine, ilaq ad tesɛuḍ qbel la licence dagi la ligue professionnelle, mbeɛd le même numéro pour la licence africaine. Tagi, c'est le problème i s-nniḍen, ilaq aṭas ur ẓrin ara, aṭas ur ẓrin ara, parce que le numéro, le maillot, le dossard, le championnat, yemxalaf le numéro, le dossard, la Coupe d'Afrique. Win mi ruḥen ar dinna déjà, c'est vrai que c'est un joueur amateur, ça veut dire un joueur amateur chaque année, et fin de saison, il est libre de tout engagement avec le club, l'ancien club ines. Il n'a même pas le maillot avec le dossard, ni le numéro, le dossard, le championnat. D ayen yeǧǧan perturbé-ten, voilà, parce qu'il a de l'expérience, Ḥemma, il les a perturbés. Ur ẓrin ara d acu ara xedmen, mbeɛd rran-d la faute, comme d'habitude, toujours ayen yeḍran, tout ça. C'est l'ancienne direction, de qualifier un joueur, le joueur il a joué la Coupe de la CAF. Ur ẓriɣ ara comment que, s'il a quand même une licence, la ligue professionnelle, amek, amek. Fehmeɣ-k-id. Amek i qualifié la licence gar ifassen-nsen i tella, mbeɛd chacun assume ses responsabilités. Lukan nutni sont des compétences, sɛan le savoir-faire, acu ara yelɛeb la ligue professionnelle, à lui de la licence-ines. Nutni ẓrin d acu ara xedmen, mbeɛd uɣalen problème, l'ancienne direction, bien sûr. Bien sûr. Donc, deg uḥric wayeḍ, Mass Crif Mellal, il y a 2 semaines, Mass Malik Azlaf, qui est un actionnaire i terbaɛt la JSK, yeffeɣ-d daɣen dans une émission anda d-yenna belli le centre de formation la JSK yettraǧu une autorisation bac ad t-yebnu. Et sur un deuxième sous-point, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, yenna-d daɣen Mass Rebrab yesteklef s wannect-agi, yefka-d 30 melyar, mais la direction taqdimt ur nessexdem ara akken ilaq i le centre de formation. D acu, bac kan, est-ce que tzemreḍ kan ad tesfehmeḍ i les supporters d acu yellan d amuckil di centre de formation-agi? Justement, ad uɣaleɣ ɣer wannect-agi, wagi, ça fait, c'est la troisième fois d-yehḍer fell-as, d-yehḍer fell-as, ma twaliḍ toujours, c'est quelqu'un toujours qui utilise les mensonges, la diffamation, tout ça. Ass-agi, nekkni asmi nessigna la convention avec le groupe Cevital, on l'a signé, voilà, pendant, on a signé, chaque année on signe une convention de 10 milliards par an. Comme avance sur investissement et tout ça, qui ne doit pas le savoir, nniɣ-ak-in, j'espère que Mass Salah est conscient, il y a une convention, avance sur investissement, chaque année, il a, on, tout ça. Nekkni, voilà, asmi d-yusa, personnellement, il a prononcé quand le poste se sont avec son argent propre et tout ça, ass-agi, voilà, d acu i s-yeḍran lawan, idrimen-agi fkan-aɣ, lawan-nni nebɣa ad nerr, ad yas-tig ay ifassen n Mass Rebrab, mačči fkan-d idrimen-agi pour le poste de formation, et puis, yeɛni, la vocation, c'est que le club, ass-agi, tellement que, asmi di les bilans, tout ça, tu vois, Mass Rebrab, ma kan, yeɛni, di les bilans vers, parce qu'il y a pas eu l'augmentation. Imdanen-agi toujours, tellement, acḥal i llan les actionnaires, tout ça, jamais wwin-d, yeɛni, tadrimt i ilaqen bac ad telɛeb la JSK kul aseggas. Ma k-yini yiwen actionnaire, Qu'est-ce qu'il a apporté cet actionnaire depuis qu'il est à la JSK? D acu i yexdem de bien? Chaque fois ad tili une bonne com, ad tili telḥu, tout ça, ad kecmen iman-nsen pour casser, pour changer, pour, voilà. Daɣen yenna-d daɣen, acu sliɣ i d-yenna, yenna-d belli pour l'instant les comptes sont bloqués, donc c'est les actionnaires i yettxelliṣen, ils sont en train de payer les différents frais, ɛla ḥsab acu d-yeqqar. En même temps, yeqqar, en même temps, nous avons lancé une audit i le club. Mais de préciser sur la période de l'audit-nni, mais keččini, d acu tzemreḍ ad s-tiniḍ ɣef l'audit-agi, yeɛni? L'audit-agi, d ayen yelhan, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, parce que j'ai prononcé des chiffres, je pense que plus que les chiffres que j'ai prononcés, ad d-yini kan d irgazen ad ṭṭfen audit-agi s temɣawla, ad t-id-ssufɣen publiquement, ẓran belli ayen i d-ttmeslayeɣ c'est des vérités. Nekni newwi-d idrimen, nerra idrimen terbeḥ la JSK, on a fait sselɛa terbeḥ la JSK pendant 3 ans et demi, les objectifs i atteints, xas akken tedrimt, xas akken du budget, newwi-d toujours, on a apporté toujours la JSK, aṭas n les amis-nneɣ i d-iɛawnen, ad d-yawin un plus parce que ce sont des chefs d'entreprise, sɛan un modèle d'entreprise et tout ça. Wagi dagi, sɛan la défense d'un emploi, wagi ǧeɛlen ad d-aseɣ, ad sen-txellṣeḍ, mbeɛd ad k-ẓɛen, ad d-yas toujours, voilà, ad yexdem. Une année, par exemple, 40 milliards, iruḥ fin de saison, d idrimen-is, iruḥ fin de saison, ad kksen, ad nekkes i d-yewwin le résultat, ulac le public, tout ça, ad k-d-inin, ad afent asma-nni yeǧǧa-d 40 milliards de dettes. Amek i d-yeǧǧa 40 milliards de dettes? C'est l'argent-nni wagi i dépensé. Ay dépensé, à la fin de saison, automatiquement, ad uɣalen, c'est des dettes. Ad d-tebdu un cumul de dettes. Justement, a Crif, ma tsemḥeḍ-iyi, k-kupiɣ kan, ad heddren ɣef le chiffre n 100 milliards. Axaṭer ad d-yettuɣal aṭas, donc ad k-nefk tagnit ad d-tesfehmeḍ tikkelt tis snat neɣ tis tlata, ad d-tesfehmeḍ awal-agi n 100 milliards ɣef wacu heddren i les supporters. Ass-agi, les amis, personnellement, i d-yennan ur ẓrin ara d acu i iḍerrun, mais ur même pas ni à le comptable de la place, ni à le comptable qui d-yefkan ass-nni le chiffre-agi, qui d-prononcé. Ah, mais comment je l'ai prononcé? Les 64 milliards, c'est l'argent i d-nefka in investissement dans les 3 ans et demi-agi. Les 32 à 37 milliards, c'est l'argent, c'est les joueurs, tout ça. Mais il ne faut pas oublier que contrepartie, ça, comment payer, bien sûr, les dettes des fournisseurs, les dettes des joueurs, les dettes de la CR, on l'a toujours fait. On a le savoir-faire, on a quand même de l'argent. Les services en place, mais nesɛa plus à peu près 30 milliards d'idrimen ad d-ikecmen. Ça veut dire, c'est la saison, akken ilaq lḥal, au fur et à mesure, on paye nos fournisseurs, nos dettes, nos joueurs i yellan di la CRL, il faut pas oublier que c'est une réalité, les joueurs, moi, je dis, 70% de joueurs, je dis, plus de 2 mois, 3 mois de salaire. Il faut pas oublier, llan kra les joueurs, moins de 2 mois, 3 mois de salaire, ils ont libéré les joueurs. Ils ont libéré les joueurs. Par exemple, l'avance sur le salaire, comme là, c'est une reconnaissance de dette de 3 mois, 4 mois de salaire. Voilà la gestion de la nouvelle direction. Ah, voilà, c'est point de les joueurs, point de les joueurs avec des gars, des joueurs avec des, voilà, des 140 000, comme un gardien de 36 ans avec un tel salaire, un joueur du Mouloudia avec un tel salaire, on a mieux que eux, même dans les jeunes. On a mieux que eux, mais Tanemmirt-ik. Ayen i yebnan pendant les 3 ans et demi, parce que qui développe, ur kemmlen ara sur le projet, voilà, un projet, le problème qui se pose, c'est le financement, bac ad selḥun le projet, wagi d le problème, wagi la faillite. Voilà, tanemmirt-ik a Crif. Deg uḥric wayeḍ, ma nehder ɣef ssiyasa, puisque ẓran akk medden belli c'est l'actionnaire majoritaire n terbaɛt n la JSK. Amek, est-ce que tzemreḍ ad tesfehmeḍ, parce que aṭas n supporters dagi neɣ di tmurt i iheddren ɣef ssiyasa i d-ikecmen à travers une parcelle de terre, c'est 67 neɣ 69, ur cfiɣ ara, i d-kurijeḍ ma ɣelṭeɣ. Amek ssawḍen bac ad kecmen ar ssiyasa avec un tel chiffre? Lawan-nni en 2012, pour barrer la route, pour barrer la route, peut-être lawan-nni, il veut, voilà, il veut acheter des actions et voilà, lawan-nni, et là, il veut, il s'est manifesté tout ça pour lui faire barrer la route. Lawan-nni, le président du CSA, il a deux casquettes. Du CSA, le président de la CSPA, il demande à le CSA de soutenir, d'augmenter le CSA en nature, de chacun, à le capital, le capital. Et encore, là où on est, ça a le droit, parce que asmi les domaines zenzen, parce qu'il y a que le CSA qui existe, zenzen lawan-nni, zenzen-as à peu près 2 milliards 700. En l'espace de 2 mois, ils ont augmenté à 67 milliards, 69 milliards, 69 milliards, parce que 69 milliards et quelques. Mais c'est une clause de l'acte de vente. Lawan-nni, il a changé la votation, la vente, il sera annulée. Récupérer le domaine, ils vont récupérer le terrain. Il y en a encore le terrain, là, les conditions d'achat de terrain, les CSA, parce que là, le siège et les annexes. Mais ça veut dire le terrain, il ne veut pas même se vendre comme ça aux Allemands, lawan-nni augmenter le prix du terrain, justement, oui. Voilà. Justement, ma nehder ɣef le terrain. Le CSA manipule, le CSA tura, voilà, voilà, tura, le président du CSA, il a dit, la lxedma tleḥḥu, yewwi-d lɛibad, yeɛni, yellan les actionnaires nniḍen, il les a imposés parce qu'il a les intérêts, bac akken zeɛma, ils peuvent faire mieux que wigad i yellan en place, tout ça, parce que ass-agi il y a un conflit d'intérêts gar-asen, ass-agi ayen yeḍrun akk, CSA, il est le seul responsable de la situation actuelle. Justement, justement, ma nehder ɣef timsal-agi gar le CSA n terbaɛt n la JSK d la SSPA, qui est la société sportive par action. Donc, c'est une société commerciale. Il y a des affaires actuellement i yellan en justice. Et il y a yella ujdid, parce que nesla qal c'est le 2 novembre, après ça a été reporté. Est-ce que tzemreḍ ad nesfehmeḍ ma yella kra ujdid ɣef wayen yeɛnan ayagi? Donc, akken i k-d-nenna a Crif, bac ad nuɣal kan cwiya ar deffir, ak-qqareɣ, actuellement, il y a des affaires en cours, il y a le CS, il y a l'ancienne direction, bien sûr, wigi yellan tura kan, que ce soit ɣef l'affaire-agi n le terrain, neɣ ɣef wayen yeɛnan l'assemblée générale-nsen, ou encore l'ordonnance d'expulsion-nni. Yadra yella ujdid deg waya? Yella ujdid, kulci yelḥa, kulci yelḥa, nexdem, il y a à peu près cinq procédures, c'est question kan de jeu, déjà, yiwet, c'est la référé d'expulsion, anda nexdem recours d'ici fin du mois maximum, ad yeffeɣ le verdict. Nesɛa l'assemblée générale, nesɛa tiyaḍ nniḍen, le foncier, on a d'autres affaires, c'est une stratégie quand même de défense. J'espère que lweqt, il est la possibilité. Voilà. Donc, a Crif Mellal, la terbaɛt n la JSK, aseggas-agi attan tebda tilɣuɣa neɣ tmurt n Lezzayer 2021-2022. Donc, ad nettwali la JSK attan tura kan, akken t-id-nenna Lina, nezmer ad d-nini attan en crise, les affaires-agi en justice. D acu d tifrat tura bac ad d-nessufeɣ tarbaɛt n la JSK seg umḍiq-agi anda tella? Tifrat, tellement que liḥala tleḥḥu, le CSA, il a bloqué la société. i yettqemmiren, yeɛni, s la JSK, parce que c'est wagi yellan le président du CSA, ma twalaḍ ɣer deffir, asmi akken il a été élu président du CSA, la première intervention, yenna-k, je vais augmenter le capital de la JSK. Asmi d-nniɣ, je salue son courage, i d-yenna annect-agi, jusqu'au jour d'aujourd'hui, voilà, ixeddem le contraire, ni l'augmentation, ni l'ouverture du capital. C'est le pourrissement i yettkemmilen, c'est que la JSK, elle est livrée à elle-même, elle est livrée à la rue. Le temps, cwiya kan lweqt, ad twaliḍ akken i d-tettmeslay d ṣṣeḥ. Crif Mellal, wagi d asteqsi i d-nnan aṭas imferǧen n terbaɛt n la JSK, les supporters i t-id-yennan, nnan-as, ssaweḍ-as i Crif Mellal, est-ce que Mass Crif Mellal yumen belli ad yuɣal ar terbaɛt n la JSK, il y a de l'espoir bac ad yuɣal ar terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel? Kan d-iniɣ yiwen wawal, l'espoir c'est normal, parce que d amdan i ikesren ara, d amdan i ikesren ara, mais mačči direct ad ruḥeɣ ad d-amzun. Sans l'augmentation du capital, sans l'ouverture du capital, ḥwaǧeɣ ad waliɣ des adversaires ad ruḥeɣ. À l'augmentation du capital, par l'ouverture du capital, jamais ad uɣaleɣ ad uɣaleɣ jamais ad uɣaleɣ en tant que, jamais ad uɣaleɣ bac akken le même scénario. Parce que là, wagi yellan, c'est la prochaine victime. Voilà, tanemmirt-ik a Crif. Niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, anda ass-agi ad d-nesmekti kan atan yid-neɣ srid si temdint n Lezzayer, Mass Crif Mellal, aselway aqdim n terbaɛt n la JSK, i iɛeddan 3 snin ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ma kra, a Crif Mellal, tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i yimferǧen n terbaɛt n la JSK di rebɛa n teɣmarin n ddunit. Ɣur-k awal. Akken, comme d'habitude, toujours kien bien sûr, la JSK ad taweḍ lqaɛa, parce qu'il y a des moments où asif ma iḥemmel ur tezmireḍ ara ad t-tḥebseḍ. Ncallah ad taweḍ ara wanect-nni, parce que yeḍran tura, c'est la catastrophe. Qqimet toujours fidèles derrière la JSK et bon courage. Tanemmirt-ik a Crif Mellal, yid-neɣ ass-agi akken t-id-nniɣ, Mass Crif Mellal d aselway n terbaɛt, aqdim n terbaɛt n la JSK, srid ar Taddart TV si temdint n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, mazal tidwilin nniḍen ad d-lḥunt i ddurt i d-iteddun. Ar timlilit. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen, awal-nwen i Taddart TV. Ass-agi ad nawi awal ɣef ddabex n uḍar, anda ad nehder ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, terbaɛt n la JSK. Yid-neɣ yiwen unebgi lḥerma i tessnem akk, ur yeḥwaǧ ara ad t-id-nqeddem, d Mass Crif Mellal. Atan srid yid-neɣ si tmurt n Lezzayer. Mass Crif Mellal, azul fell-ak. Azul a Ferḥat, azul akk imferǧen n terbaɛt n JSK. Azul, ansuf yes-k tikkelt tis snat. Donc, ass-agi awal ad nehder ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Amek neẓra, Crif Mellal, il a été à la tête n terbaɛt n la JSK pendant plus de 3 ans. Donc, anda iɛedda, anda nezmer ad nini le bilan-ines plus que satisfaisant. Aseggas iɛeddan neẓra nɛic akk les moments joyeux, anda la JSK tiweḍ à la finale la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF, tiwi la Coupe de la Ligue, cinquième di le championnat. Aseggas-agi, nwala la JSK tebda tilɣuɣa en 2021-2022, anda i yemmḍen pour l'instant texdem trois matchs nuls en trois matchs, tiwi-d sin, deux victoires en deux matchs de Coupe d'Afrique. Crif Mellal, aseggas-agi atan berra terbaɛt n la JSK, amek yettwali tamuɣli-ines, tamuɣli générale, ɣef wayen yeḍrun di terbaɛt n la JSK, que ce soit sur le plan administratif, technique, c'est une vision générale. Ma twaliḍ, tɛedda dinna, ça fait 3 ans et demi. Depuis que ma twaliḍ, c'est pas facile, elle a une pression terrible sur tous les côtés. Mbeɛd, chacun il a son savoir-faire, il a comment gérer le club, comment atteindre aussi des objectifs avec les moyens de bord, bien sûr, parce que faut pas oublier la JSK, yeɛni, tout ça, ilaq ad tafeḍ un modèle de gestion, comment quand même, comment arriver à ces objectifs par rapport à les moyens nécessaires en place. D ayen i nexdem depuis les 3 ans et demi. Ad twaliḍ, il y a des hauts, il y a des bas. Il y a eu l'année passée, quand même, sur les objectifs, avec 50% de budget. Xuṣṣen idrimen, par exemple, le considère, xuṣṣen idrimen, quelques sponsors, neɣ partenaires i d-ikecmen, tout ça, mais quand même, nexdem, yeɛni, un très bon parcours, même avec tous les difficultés, voilà, il y a une crise mondiale, mačči kan dans le football, même la pandémie, elle a touché quand même notre football en général. Quand même, alhamdoulilah, on a nessaweḍ, yeɛni, les objectifs, ṣṣraḥa, le public, anda twalam, quand même, ça fait plus de 10 ans depuis, ça fait 19 ans que tura ma nbeddel tamuɣli, nbeddel, tuɛar ad tili daxel, ma tili daxel, ma tili di berra, c'est autre chose. Ass-agi, usa-d, yeɛni, terbaɛt nniḍen i k-yeqqaren depuis une année et tout, si ad texdem la pression, neɣ comme quoi, sɛan savoir-faire, sɛan les moyens financiers, sɛan, yeɛni, tadrimt bac akken akk aseggas, tarbaɛt n JSK ad tuɣal ad d-tawi les titres, ad formation, aseggas ad beddlen aṭas n leḥwayeǧ. Ma nwali wigad-agi qui ont succédé, yeɛni, i umkan-nneɣ, ma nwali belli atni ṣafi, terbaɛt la JSK, mazal-iten, yeɛni, kalin, ur zmiren ara ad xedmen démarrage en force parce que pendant 2 mois, ils n'arrivent pas à faire marcher le club. Voilà, sɛan tous les problèmes, les problèmes yakk dans tous les côtés. Parce que lawan-nni nekni, c'est vrai qu'il y a des problèmes, il y a des dettes, voilà, nekcem idrimen, tout ça, mais quand même, on a su comment gérer. Nekni, asmi nruḥ, nruḥ ara kan d ifassen-nneɣ, lɣaci, nruḥ, wala d acu yeḍran, irkul le référent i d-ssufɣen, l'exécution, tout ça, nekni nexdem ar ugur, ma ass-agi, akken tura gar ifassen-nsen, mais on aimerait bien que ils vont nous montrer le public, comme ça, wigad-agi, wigad yusan ad d-yawin un plus, ad ixedmen yellan en place, mais ass-agi, après 2 mois de bilan, nwali belli que la JSK, voilà, mačči d avantage, surtout les côtés, soit la discipline, soit la technique, soit la présentation du projet, soit la communication et tout ça. Then, meḥsub, la JSK, personnellement, ad d-nini kan, la JSK tuɣal à la rue, tuɣal il y a 3 ans et demi, ad twaliḍ yakk, ad twaliḍ tout, dans tous les secteurs, ad twaliḍ la formation, ad twaliḍ les jeunes, il y a l'absence de toutes les catégories, à part les U21, les U19, non, les U17, les U15, les U13, les U12, l'école aussi, on a fait quand même l'école aussi, il y a, ulac d acu yettwaxedmen, ulac d acu yettwaxedmen, wagi i k-yennan nekni, c'est avec un projet, xir n wayen yellan en place, amdan-agi i yellan en place, ur yexdim ara ayen yebɣa et tout ça, mais ils ont promis beaucoup de choses, jusqu'aujourd'hui, on n'a rien vu. Justement, Chérif, quand on parle préparation d'intersaison, aheggi n l'équipe, nwala tarbaɛt la JSK tebda aheggi-ines i Tigejda, anda l'umur teddun akken iwata lḥal, la même un match amical akked Constantine, donc l'umur teddun akken ilaq. Mbeɛd, il y a eu le changement, i yeḍran akken le chamboulement administratif-nni, nwala belli tusa-d la direction tajdidt, elle a commencé à recruter des joueurs avec des sommes faramineuses. Donc, par la suite, il y a eu comme sorte de deux groupes. I yellan di terbaɛt la JSK, yiwen yettheggi le championnat, yiwen i la CAF, d ayen i yeǧǧan Mass Stambouli, balak yettḥassa ara iman-is à l'aise daxel n terbaɛt. D'ailleurs, nwala mbeɛd, par la suite, atan iruḥ. Donc, keččini, aṭas i s-yeqqaren d Mass Crif Mellal i iceggɛen la liste à la CAF. Donc, netta l'affrontement i yellan deux groupes actuellement di la JSK. D acu d tiririt-inek i lɛibad-agi i yessufɣen imeslayen-agi? Nekni, voilà. Di tazwara, nexdem recrutement par rapport à nos moyens de bord, par rapport à notre bilan prévisionnel, en consultant Kamal Abdeslam, Kamal Marak et Kassed, bien sûr, là, nexdem pour recruter un entraîneur. Par rapport au projet qu'on a choisi, là, quand on a un entraîneur qui a une expérience de la formation, tout ça, on a opté pour Stambouli. Nekni lawan-nni twala kan la Coupe de la Ligue, 5 jours après, la CAF, il faut que la liste des joueurs, la Coupe de la CAF, voilà, aṭas imyuraren ruḥen, ruḥen ɣer lebɣi-nsen, ur nesɛi ara yis-sen, ur Mais nefka la liste, yeɛni, la liste de la CAF, et on pense maintenant à le stage, 95% d'effectifs. D'ailleurs, il y a pas les étrangers, donc, il y a que Kassem, wala leḥqen-d, leḥqen-d, kullec. Usan-d imdanen-agi, yeɛni, imdanen-agi, yeɛni, qui nous ont succédé, usan-d avec un autre projet, avec une autre mentalité, ad twalim les joueurs. En place, nxelleṣ-iten, même sɛan deux salaires, trois salaires, il y Coupé. Les joueurs, wiyaḍ nniḍen, il y a des joueurs, trois salaires, quand ad nawi les grands joueurs, répondent balak les grands salaires, mais les grands joueurs capables. C'est pour cela que, personnellement, tu as divisé l'équipe et les joueurs. Quand on a perdu contre le TSC 3-0, mais c'est l'ancienne direction, c'est déjà un peu dans le groupe. Parce que dans le football, le groupe est très, très important. Tellement qu'il n'a pas l'expérience, tout ça, les joueurs, il a attaqué l'équipe, 80% de l'équipe, il a attaqué, mais c'est pas des joueurs, il a la CAF, le championnat, on a des joueurs, des grands joueurs, les grands joueurs, c'est les grands joueurs, les salaires, peut-être, l'âge. Voilà, c'est pas des joueurs, des points positifs, des équipes et tout ça. C'est-à-dire, la JSK, le groupe il est divisé, le gardien de but, qui les trois matchs, par un autre gardien, les joueurs, sur la lancée, la lancée que tu as la Coupe d'Afrique, deux victoires, une à l'extérieur et enfin avec quel adversaire ? Le FAR de Rabat, même, c'est une équipe mondiale, c'est une équipe aussi chaque année la Coupe d'Afrique. Il a toujours son mot à dire. Là, dans la championnat, c'est un peu athlétique, avec trois matchs nuls, tout ça. On peut faire mieux et puis, il y a quand même une petite phrase pour rebondir, pour les erreurs peut-être. Il faut pas oublier que c'est pas de l'entraîneur. Donc, il a fait un bon travail. Yeɛni, 80%, il a mis en place avec jeunes et tout ça, mais la stratégie. Justement, Chérif, quand on parle projet, Yazid Yariche, asmi avant ad d-yas, ihder chèque à blanc, les grands moyens, le recrutement avec des salaires faramineux, akken t-id-nniɣ lina. Donc, ssmana iɛeddan après le match, l'USN, ad nesmekti kan, tarbaɛt n Yilmeẓyen n Leqbayel texdem match nul akked terbaɛt n Nehd, yeffeɣ-d avec une sortie étrange, anda d-yenna belli y a personne qui l'aide, ulac les sponsors, ulac aya, le compte, ǧǧan-d le compte la JSK vide. Donc, acu d tiririt ad terreḍ i wannect-agi, les déclarations i d-yexdem Mass Yazid Yariche? Parce que dagi, même pas de débat, vous avez une contradiction. Uqbel, mi yella berra, yettmeslay, j'ai les moyens, j'ai l'argent pour relever le défi. Asmi yella daxel, il n'arrive pas à fonctionner le club, pas l'ancienne direction. On n'a pas levé, parce que là, on n'a pas quitté le club. C'est les deux. Oui, c'est vrai, les deux. Mais comment expliquer les deux ? Les deux. Asmi yeɛḍa ad iruḥ netta, iruḥ-d bac ad yeṭṭef akersi, ma yeṭṭef akersi. C'est comme qui, asmi il y a, le club libéré à la rue, on a abandonné, l'équipe. On a les moyens de notre politique, on a notre stratégie. Chaque année, voilà, c'est qu'il y a, voilà, il n'y a pas de sponsor, il se retrouve à être il se retrouve, il attaque et encore, on n'a pas expliqué à l'état de son bloqué. Les comptes, ils sont bloqués. Et encore, c'est qu'il y a, يعني, à référer, c'est une expulsion temporaire, bien sûr. On a fait le recours, et le recours, le compte, il est bloqué à cause d'un ATD d'impôt qui date de 2013, 7600 avec les TVA et quelques tout ça. C'est en place, tu es un chef d'entreprise. Il faut savoir faire comment faire fonctionner tant que l'équipe, c'est le centre de formation, le championnat et encore les titres. Mais si on regarde les titres, c'est qu'il est en place, il n'a pas le droit de parler de l'ancienne direction, là, qui n'est pas dedans. Puis on lui a fait, côté administratif, c'est les passations de consigne, on a des justificatifs et tout ça. Sur le plan financier, sur le plan financier, il y a notre comptable en place, il y a l'expert comptable, les bilans qui suivent. Donc la comptabilité, ils sont axés à Roros, c'est-à-dire, toujours, au lieu de parler de leur projet, au lieu de faire fonctionner leur club, tu as toujours l'ancienne direction. Crif, juste pour précision, parce que awal-agi yuɣal-d aṭas n tikkal, iconfirme-it-id d'ailleurs la dernière fois di la sortie-agi n Yazid Yaric, aselway-agi n tura n terbaɛt n la JSK, yenna-ak, il y a pas eu de passation de consigne. Nekkni, dans les réseaux sociaux, nwala tawerqet-a tleḥḥu, belli vraiment, vraiment, il y a eu une passation de consigne. Donc c'est la deuxième fois, la troisième fois, t-id-yini. Parce qu'il faut pas oublier, parce que ça, on a une, on dit qu'il y a une ordonnance, déjà, du tribunal pour terminer le bilan de l'Assemblée générale 2000 jusqu'à décembre 2021, et encore, le comptable, là, l'accès au comptable, l'accès à l'expert comptable, et encore une décision temporaire. Normalement, on lui a mis خمس, يعني, je garde celui-ci. باش نجيري كان des affaires, يعني, temporairement, la décision, parce qu'on a fait un recours vers la décision finale. Ils ont chamboulé l'équipe, ils ont changé beaucoup de choses, qu'ils assument leurs responsabilités. Nniɣ-ak concernant justement le même dossier qui est la gestion, ad nuɣal daɣen ɣef l'affaire n Ilihoum, anda yuzzel aṭas n wawal, que ce soit sur les réseaux sociaux, neɣ di Facebook, et cetera. Donc, nwala belli l'affaire n Ilihoum anda d-nnan belli il est qualifié comme joueur professionnel, netta en réalité c'est un joueur amateur, mbeɛd ugaden les réserves. Keččini d acu d-tenniḍ ɣef l'affaire-agi, puisque le dossier di l'époque-ik i yella le dossier-agi i iɛedda? Dinna kan, annect-agi, compétence, la limite, wagi yellan la JSK. Parce que avant ad tesɛuḍ la licence africaine, ilaq ad tesɛuḍ la licence dagi la ligue professionnelle, mbeɛd le même numéro pour la licence africaine. Tagi, c'est le problème, i s-nniḍen, ilaq aṭas i yeẓrin ara, aṭas i yeẓrin ara, parce que le numéro, le maillot, le dossard, le championnat, yemxalaf numéro le dossard, la Coupe d'Afrique. Maintenant, mi ruḥen ar dinna déjà, c'est vrai que c'est un joueur amateur, ça veut dire un joueur amateur chaque année, et fin de saison, il est libre de tout engagement avec le club, l'ancien club ines. On n'a même pas le maillot avec le dossard, ni le numéro, le dossard, le championnat. Les jeunes, ils perturbent, voilà, parce qu'il a de l'expérience, Hamar, il les a perturbés. Vous avez là, le chef, de la faute, comme d'habitude, toujours une erreur, tout ça. C'est l'ancienne direction, vous qualifiez le joueur, le joueur, il a joué la CAF. Vous avez comment que, s'il a, il a quand même une licence, la ligue professionnelle, amek, Fehmeɣ-k-id. Amek qualifié la licence, il y avait pas une, Mbeɛd chacun ad yefk responsabilité. Lukan nutni sont des compétences, sɛan savoir-faire, joueur ad yelɛeb la ligue professionnelle, à lui la licence-ines. Nutni ẓrin d acu xedmen, mbeɛd uɣalen problème, l'ancienne direction, bien sûr. Bien sûr. Donc, deg uḥric wayeḍ, Mass Crif Mellal, il y a 2 semaines, Mass Malik Azlaf, qui est un actionnaire i terbaɛt la JSK, yeffeɣ-d daɣen dans une émission anda d-yenna belli le centre de formation la JSK yettraǧu une autorisation bac ad t-yebnu. Et sur un deuxième sous-point, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, yenna-d daɣen Mass Rebrab yesteklef s wannect-agi, yefka-d 30 melyar, mais la direction taqdimt ur nessexdem ara akken ilaq i le centre de formation. D acu, bac kan, est-ce que tzemreḍ kan ad tesfehmeḍ i les supporters d acu yellan d amuckil di centre de formation-agi? Justement, ad uɣaleɣ ɣer wannect-agi, wagi ça fait, c'est la troisième fois d-yehḍer fell-as, d-yehḍer fell-as, ma twaliḍ toujours, c'est quelqu'un qui utilise les mensonges, la diffamation, tout ça. Ass-agi, nekkni asmi nessigna la convention avec le groupe Cevital, on a signé, voilà, pendant, on a signé, chaque année on signe une convention de 10 milliards par an. Comme avance sur investissement et tout ça, qui ne doit pas savoir, nniɣ-ak-in, j'espère que Mass Salah est conscient, il y a une convention, avance sur investissement, chaque année, il a, on, tout ça. Nekkni, voilà, asmi d-yusa, personnellement, il a prononcé qu'on construit ce centre avec son argent propre et tout ça. Ass-agi, voilà, d acu i s-yeḍran lawan, idrimen-agi fkan-aɣ, lawan-nni nebɣa ad as-neg ifassen n Mass Rebrab, mačči kan d idrimen-agi pour formation, et puis, yeɛni, la vocation, c'est que ass-agi, tellement que, asmi di les bilans, tout ça, tu vois, Mass Rebrab, ma kan, yeɛni, di les bilans vers, parce qu'il y a pas eu l'augmentation. Imdanen-agi toujours, tellement, acḥal i llan les actionnaires, tout ça, jamais wwin-d, yeɛni, tadrimt i ilaqen bac ad telḥu terbaɛt la JSK kul aseggas. Ma k-yini yiwen actionnaire, qu'est-ce qu'il a apporté cet actionnaire depuis qu'il est à la JSK? Mačči yexdem de bien. Chaque fois, il y a une bonne communauté, il y a, tout ça, c'est pour changer, pour, voilà. Daɣen yenna-d daɣen, acu sliɣ i d-yenna, yenna-d belli pour l'instant les comptes sont bloqués, donc c'est les actionnaires i yettxelliṣen, ils sont en train de payer les différents frais, ɛla ḥsab d acu d-yeqqar. En même temps, yeqqar, en même temps, nous avons lancé une audit i le club. Mais de préciser acu la période de l'audit-nni, mais keččini, d acu tzemreḍ ad s-tiniḍ ɣef l'audit-agi, yeɛni? L'audit-agi, d ayen yelhan, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ, parce que j'ai prononcé des chiffres, je pense que plus que les chiffres que j'ai prononcés, ad yili kan d irgazen ad ṭṭfen audit-agi s temɣawla, ad t-id-ssufɣen publiquement, ẓran belli que ayen i d-ttmeslayeɣ c'est des vérités. Nekni newwi-d idrimen, nerra-d i terbaɛt la JSK, on a fait sselɛa terbaɛt la JSK pendant 3 ans et demi, les objectifs i atteint, xas akken, xas akken, du budget, newwi-d toujours, on a apporté toujours la JSK, aṭas les amis-nneɣ i d-iɛawnen, ad d-yawin un plus parce que ce sont des chefs d'entreprise, sɛan un modèle d'entreprise et tout ça. Wagi-agi, sɛan des fonds d'intention, wagi ǧeɛlen-d ass-a, ad s-txellṣem, mbeɛd ad k-ẓɛen, ad d-yas toujours, voilà, ad yexdem. Une année, par exemple, 40 melyar, iruḥ 26 ans, d idrimen-is, iruḥ 26 ans, ad d-nekkes i d-yewwi le résultat, ulac le public, tout ça, ad d-inin, ad tafeḍ tasbakin yeǧǧa-d 40 milliards de dettes. Amek i d-yeǧǧa 40 milliards de dettes? C'est l'argent-nni wagi i dépensé. ay dépenser, à la fin de saison, automatiquement, ad uɣalen, c'est des dettes. Il y a un cumul de dettes. Justement, a Crif, ma tsemḥeḍ-iyi, kupiɣ kan, ad heddren ɣef le chiffre n 100 milliards. Axaṭer ad yettuɣal aṭas, donc ad k-nefk tagnit ad tesfehmeḍ tikkelt tis snat neɣ tis tlata, ad tesfehmeḍ awal-agi n 100 milliards ɣef wacu heddren i les supporters. Ass-agi, les amis, personnellement, i d-yennan ur ẓrin ara d acu i iḍerrun, i d-iḍerrun, même pas, ni à le comptable de la place, ni à le comptable qui d-yefkan ass-nni le chiffre-agi, qui d-prononcé. Ah, mais comment je l'ai prononcé ? Les 64 milliards, c'est l'argent i d-nefka in investissement dans les 3 ans et demi-agi. Les 32 à 37 milliards, c'est l'argent, c'est les joueurs, tout ça. Mais il ne faut pas oublier que contrepartie, ça, comment payer, bien sûr, les dettes, les fournisseurs, les dettes, les joueurs, les dettes, la CR, on l'a toujours fait. On a le savoir-faire, on a quand même de l'argent. C'est les services en place, mais ça a pris à peu près 30 milliards de, ça veut dire, c'est la saison, akken ilaq lḥal, au fur et à mesure, on paye nos fournisseurs, nos dettes, les joueurs qui viennent de la CRL, il faut pas oublier que c'est une réalité, les joueurs, moi, je les aime, 70% de joueurs, je les aime, plus de 2 mois, 3 mois de salaire. Il faut pas oublier, les joueurs, plus de 2 mois, 3 mois de salaire, ils ont libéré les joueurs. Ils ont libéré les joueurs. Par exemple, l'avance sur le salaire, comme là, c'est une reconnaissance de dette de 3 mois, 4 mois de salaire. Voilà la gestion de la nouvelle direction. Ah, voilà, c'est Point de les joueurs, point de les joueurs avec des gars, des joueurs avec des, voilà, des sommes faramineuses. Comme un gardien de 36 ans avec un tel salaire, un joueur de Mouloudia avec un tel salaire, on a mieux qu'eux, même dans les jeunes. On a mieux qu'eux, merci de les. Tanemmirt-ik. Ayen i yebnan dans les 3 ans et demi, parce que qui développe, ur kemmlen ara sur le projet, voilà, pour le projet, le problème qui se pose, c'est le financement, باش نسلحوا le projet. Wagi d le problème, wagi d la faillite. Voilà, tanemmirt-ik a Crif. Deg uḥric wayeḍ, ma nhedder ɣef le CSA, puisque ẓran akk medden belli c'est l'actionnaire majoritaire n terbaɛt n la JSK. Amek, est-ce que tzemreḍ ad tesfehmeḍ, parce que aṭas n supporters dagi neɣ di tmurt i iheddren ɣef le CSA i d-ikecmen à travers une parcelle de terre, c'est 67 neɣ 69, ur cfiɣ ara, i d-tkurrijeḍ ma ɣelṭeɣ. Amek ssawḍen bac ad kecmen ar le CSA avec un tel chiffre ? Lawan-nni en 2012, pour barrer la route, pour barrer la route, peut-être lawan-nni, il veut, voilà, il veut acheter des actions et voilà, lawan-nni, et là, il veut, il s'est manifesté tout ça pour lui faire barrer la route. Lawan-nni, le président du CSA, il a deux casquettes. Du CSA, le président de la CSPA, il demande i le CSA bac ad augmenter le terrain en nature, bac ad salin le capital, ad salin l'augmentation du capital. Et encore, lawan-nni, sɛan ara le droit ad xedmen ccɣel-nni, sɛan ara le droit. Parce que asmi les domaines zenzen, d akal-nni, parce que il y a que le CSA qui existe, zenzen lawan-nni, zenzen-as-t-id à peu près 2 milliards 700. En l'espace de 2 mois, ils ont augmenté à 67 milliards, 69 milliards, 69 milliards, parce que 69 milliards et quelques. Mais là, il y a une clause de l'acte de vente. Lawan-nni, il a changé la votation, la vente, il sera annulée. Le domaine, ils vont récupérer le terrain. Il y en a encore le terrain, là, les conditions d'achat de terrain, lawan-nni, le CSA, parce que là, le siège et les annexes. Mais ça veut dire le terrain, ils ne vont pas même se vendre comme ça aux appoints, lawan-nni augmenter le prix du terrain, hein, ur teswi ara. Voilà. Justement, ma nehder ɣef le terrain. CSA manipule, CSA tura, voilà, tura, le président du CSA, d acu yexdem, tella lxedma tleḥḥu, yewwi-d lɛibad, yeɛni, yellan les actionnaires nniḍen, il les a imposés parce qu'il a les intérêts, bac akken zeɛma, ils peuvent faire mieux que wagi yellan en place, tout ça, parce que ass-agi il y a un conflit d'intérêts gar-asen, ass-agi ayen yeḍrun akk CSK, il est le seul responsable de la situation actuelle. Justement, ma nehder ɣef timsal-agi gar le CSA n terbaɛt n la JSK d la SSPA, qui est la société sportive par action. Donc, c'est une société commerciale. Il y a des affaires actuellement i yellan en justice. Et yeḍra yella ujdid, parce que nesla qal c'est le 2 novembre, après ça a été reporté. Est-ce que tzemreḍ ad nessefhmeḍ ma kra yella ujdid ɣef wayen yeɛnan ayagi? Donc, akken i k-d-nenna a Crif, bac ad nuɣal kan cwiya ar deffir, ak-qqareɣ, actuellement, il y a des affaires en cours, il y a le CS, il y a l'ancienne direction, bien sûr, wigi yellan tura kan, que ce soit ɣef l'affaire-agi n le terrain, neɣ ɣef wayen yeɛnan l'assemblée générale-nsen, ou encore l'ordonnance d'expulsion-nni, yeḍra yella ujdid deg waya? Yella ujdid, kulci yelḥa, kulci yelḥa, nexdem, il y a à peu près cinq procédures. C'est question kan de jeu, déjà, yiwet, c'est la référé d'expulsion, anda nexdem recours du système du maximum ad yeffeɣ le verdict. L'assemblée générale, nesɛa tiyaḍ nniḍen, le foncier, on a d'autres affaires, c'est stratégie quand même de défense. J'espère que lweqt il a passé. Voilà. Donc, a Crif Mellal, tarbaɛt n la JSK, aseggas-agi attan tebda tilɣuɣa neɣ tmurt n Lezzayer 2021-2022. Donc, ad nettwali la JSK attan tura kan, akken t-id-nenna Lina, nezmer ad d-nini attan en crise, les affaires-agi en justice. D acu d tifrat tura bac ad d-nessufeɣ tarbaɛt n la JSK seg umḍiq-agi anda i tella? Tifrat, tellement que liḥala tluɣ, le CSA, il a bloqué la société, yeɛni, JSK, parce que c'est wagi yellan le président du CSA, ma twalaḍ deffir, parce que il a été élu président du CSA, la première intervention, c'est je vais augmenter le capital de la JSK. Je salue son courage et dynamisme, c'est-à-dire, jusqu'à aujourd'hui, voilà, le transfert, ni l'augmentation, ni l'ouverture du capital. C'est le plus, moi, est-ce que la JSK, il est livré à elle-même, il est livré à la rue. Le temps, cwiya kan lweqt, ṣṣeḥ. Crif Mellal, wagi d asteqsi i d-nnan aṭas imferrǧen n terbaɛt n la JSK, les supporters i t-id-yennan, nnan-as, ssaweḍ-as i Crif Mellal, est-ce que Mass Crif Mellal yumen belli ad yuɣal ar terbaɛt n la JSK, il y a de l'espoir bac ad yuɣal ar terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel? Kan dinna, l'espoir, c'est normal de la faire, mais chaque sans l'augmentation du capital, sans l'ouverture du capital, l'augmentation du capital, par l'ouverture du capital, jamais de voilà, en tant que ça, jamais de voilà, le même scénario, parce que là, c'est la prochaine victime. Voilà, tanemmirt-ik a Crif. Niweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi, anda ass-agi ad d-nesmekti kan atan yid-neɣ srid si temdint n Lezzayer, Mass Crif Mellal, aselway aqdim n terbaɛt n la JSK, i iɛeddan 3 snin ɣef terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ma kra, a Crif Mellal, tesɛiḍ awal ad tesɛeddiḍ i yimferrǧen n terbaɛt n la JSK di rebɛa n tɣemmarin n ddunit. Ɣur-k awal. Akken, comme d'habitude, toujours, kien bien sûr, la JSK, tessaweḍ lqaɛa, parce qu'il y a des moments là, asif ma iḥemmel, tezmireḍ ad tḥebseḍ, inchallah, nessaweḍ ara wayen c'est la catastrophe. Qqimet toujours fidèles derrière la JSK et bon courage. Tanemmirt-ik a Crif Mellal, yid-neɣ ass-agi akken t-id-nniɣ, Mass Crif Mellal d aselway n terbaɛt, aqdim n terbaɛt n la JSK, srid ar Taddart TV si temdint n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, mazal tidwilin nniḍen ad d-lḥunt i ddurt i d-iteddun. Ar timlilit. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen, awal-nwen i Taddart TV. Ass-agi ad nawi awal ɣef ddabex n uḍar, anda ad nehder ɣef terbaɛt-nneɣ.